programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglehislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kan namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon. Namibidan sa Albay, pinadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalaoman. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa Tudi Albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Mi sono alzato, oh bella ciao, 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 ciao. Stamattina mi sono alzato e ho trovato l'invaso. Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, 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 ciao. Partigiano, portami via, che mi sento di morire. Bueno, Diyos maray na hapon sa Satuya Gabos. Welcome sa programang Tudi sa GB. Aldaw na Webes. Petsa 27 na po kan bulan na Mayo 2021. Sangara ni Congressman Joey Sarte Salceda kan ikaduang distrito kan probinsya ni Albay. Sangara ni Kuya Jun sa kontrol. Ako po si Councilor Nong Dawal kan Manito Albay. Kasabay niya to sa pagatod kan programang ini ang sa tuya pong pagiriba dyan sa Tudi Congressional Office. Sa panginginot po kan samuyang Chief Operations Officer na si Justin J. Bolaños with Kuya King Rinaldo, the weatherman. Yaon man po dyan ang mga mahihigos na mga pagiriba. Diyan tabi sa Tudi Special Projects with Kuya Mundaen, Pading Tots Di Solo. Yaon dyan si Sir William Isplana, si Willie. Sir Ian Buena. With Jos Barcelon, Carla Briones, and Jean Rose Andes. An samoya po mga muses, asiman mga mabubuot na yaon po sa admin, sina Ate Hazel sa si Ate Erika.
Kami po nagapaabot kan sa muya pong pangungumusta sin paglaom na kamo po nasa maray na kamugtakan sa mga oras na ini. Ingat po lagi ta sige pa po ang langkaw kan kaso nin COVID di po sa tuyang lugar. Ang samuya pong pagtaon ni Diyos Mabalos sa mga frontliners niya to, lalong-lalo na po mga healthcare workers na padagos na nagpapagal, nagtatrabaho. Tangani po na mailikay kita di po sa nakakatakot asin nakakagadan na COVID-19. Sabi ko nga na kasubanggi Kuya John, sabi ko scary. Ang mga bareta ngunyan scary. Ini an 1.5 years na we are living dangerously. Dahil po digdiyo sa COVID-19. Kaya padagos po na pag talima o pagsunod niya to sa mga pinagmamando sa tuya na minimum health protocols. Ang paggamit po nin mask, face mask, siring man face shields. Pagmantinir po nin distansya o yung physical distance na 1 to 2 meters from the nearest person. Asin ang padagos po na paghugas kang kamot sa paginin tubig asin sabon. Pati na po yung pinag-apod niya itong mga hand sanitizers or alcohol. Speaking of physical distancing, kasubanggi ka dito, iyo tabi Kuya John, kasubanggi, yung patanid po ni Presidente Digong, na-arestaron databi ang mga barangay captains na dahil po magpasunod kay niong protocol, health protocols niya to. Asin padagos pong ipag-ignore, ipagwalang bahala, ang pagtiriponin mga tao. Eh lalong-lalo na ngunyan po na nasa panahon kita nin mga fiestahan. Aram niya itong padagos na pag may fiesta, may papa, may mamam. Ayaw po dyan na nag-uurumul-umul sa tuya po mga kaimanwa. Asinday na po nagigirumduman, lalo na kung medyo tipsy na. Kung medyo nagulpi na nin hinebra. Dahil naman po na mamantinir ang physical distancing as iba pang mga protocols o mga measures. Tangani po maiwasan ang transmission kan COVID-19 virus. Sigun po sa Presidente, inidatabing pagtiripon-tipon, ini pong mga pag-gather nin mga tao o ini mga crowds, inidaatabi ang saro sa pinaka-epektibong paagi tangani po na maibalyo ang virus pasiring sa ibang individual. Kaya ang patanid niya po, arestaron ang mga kapitan, barangay captains na dahil nagpapasunod kay ni pong minimum health requirements. Maray na hapon po lang sa mga parantabay niya to sa segundo distrito kang probinsya ni Albay. Kung dyan sa munisipyo kan Rapu-Rapu, dyan po sa Manito. Digdi sa syudad ni Legazpi, Isiringman, dyan po sa Kamaligasin sa Daragalbay. Siyempre, good afternoon sa mga parantabay niya to sa bilog na probinsya ni Albay. Bilog na Bicolandia, Siringman, itong mga nakantabay po sa tuya sa Facebook. Sa paagi po kan DCGB News Online. Pakishare na lang po. Pakidot-dutan na tabi dyan o yan na hanapod kan icon. Iyan po na share tanganing dakol po mga Albayanos, mga Bicolanos ang matawan niya to din informasyon nin mga bareta kung ano na po ang nangyayari di po sa tuyang palibot. Mataod-taod po, mataon naman kita nin 100 peso load. May ipapaukod naman kitang kanta
Kana kaagi pong Sabado, wala pong nakaukod, no? Warang nakaukod. Maray na pong tabi sa imo, Mr. Vicente Balyaran, alias Sawa. Siriman si Pading Lito Ramos, dyan tabi sa EDC. O sa Miyerkules, mapasiring kita dyan sa EDC. Dyan tabi sa Bacon Manito Geothermal Power Plant. May ba ka dyan, Angel? Mahiling kita nin mga unggoy. May importante pong aktibidad sa lugar na yan sa masunod pong Miyerkules. Sa masunod pala na Miyerkules, ikaduwang bakuna sa kuya, no? Second dose kan Sinovac. Babakunahan na naman kita sa masunod na Miyerkules. The second dose, tangani pong makumpleto na sa tuya pong bakuna. Congratulations palaan kay Congressman Joey Sarte Salceda for being recognized as Lingkod Pag-ibig CEO Awardee. Ayun, for championing the welfare and savings of Pag-ibig Fund members through the Corporate Recovery and Tax Incentives for Enterprises or CREATE Act. So, nakareceive po sa tuyang kongresista kay ni pong award bilang Lingkod Pag-ibig CEO Awardee. Congratulations, boss. Bana po kita nin 17 minutos, makalis na po alas 4 nin pagkahapon. Ka nakaaging aldaw, inaprubahan na po ka na Kamara de Representantes sa ikaduwang pagbasa o second reading ang prosupuestong lay na magamit databi nin mga satellite. Tangani po magkaigwan nin internet connection yung mga lugar na hararayo po sa syudad. Ini pong prosupuestong Satellite-Based Technologies Promotion Act or House Bill 9070, inaprubahan po ini sa paagi kan pinag-aapod na Viva Voce o ang voice voting. So approve na po sa ikaduwang pagbasa, ini pong Satellite-Based Technologies Promotion Act o House Bill numerado 9070. Sigun po kay Congressman Joey Salceda, dayo po ang mayor na padrino kan nasambit ng proposed bill, an sa iya pong bill, nagtatao po ni o nagahali ni istriktong mga panuntunan o susundon sa paggamit kang satellite, tangani daatabi magdulot ini nin baratong internet connection, lalong-lalo na dyan po sa mga hararayong lugar. O ganun, ahalion daatabi sa mga istrikto na mga rekisitos sa paggamit kang satellite,
tangani na mapakinabangan man tabi ini kan mga iraon dyan sa mga geographically isolated and disadvantaged areas o GIDA sa paagi da tabi kan baratong internet connection. Sabi pa po ni Congressman Salceda, ang pinakahababa da atabi na porsyento kan mga nagagamit kang internet, iyo da atabi ang pinakaharayong lugar, digdi po sa Luzon, asinman Mindanao. Kaya ayon po kay Congressman Salceda, an affordable internet access in the countryside will help diffuse high-paying freelance jobs and even the BPO sector away from Manila. Ang buot sabiyon, kung barato po ang internet facility sa mga countryside, yung mga nagagamit databi kay niyo, halimbawa yung mga mga online sellers, saka yung mga yaon dyan sa mga call centers, malamang databi na mag-migrate hali duman sa Metro Manila, pasiring na po digdi sa countryside. And of course, ang sabi pa ni Congressman Salceda, tayo ni po yung mga job opportunities na available sa mga internet, dahil man tabi pala nini namimili kung yaong ka sa Manila o nasa probinsya. Kaya, kung igwa po nin makaskas, asin baratong serbisyo sa internet, digdi po sa mga countryside, dakulaon po databi ang pakinabang kaini, para ma-attain niya to yung countryside development agenda, kan sa tuya pong gobyerno. Kung isipon tama ng God, kung yaong kaduman sa Metro Manila nagtatrabaho sa BPO or nasa freelance job ika, sa online selling or whatever, na nagagamit kan internet, relatively talaga na masalangkaw ang standard of living duman sa Metro Manila kumpara mo digdiyo po sa countryside or sa kanayunan or digdi sa probinsya. Now, maski alang kawan sa imong sweldo duman, kakaunon sa naiyan, kan halangkaw man na maintenance mo. Lalong-lalo na po sa pabahay, pag-arkila ni na apartment. Yung urual daw na magta-taxi ka, mag-grab. Yung sa imong food maintenance. Tadi di baga po sa probinsya, medyo buro-barato talaga digdio ang standard of living. Kaya kung maaprubaran po ini pong proposal ni Congressman Salceda, mas lalo pong madadagdagan ang oportunidad niya to na mga yaon digdi po sa countryside or sa kanayunan na makagamit kan affordable internet access, lalong-lalo na po ngunyan na may pandemya. Diba? So pag iriskwila kan mga aki niya to, nagagamit kan facilities kang internet. Diba? So mga day nakakauli baga Kuya John, ang pigagamit kung bakong Zoom, Viber, ano pa sa saro, Skype. Nya kung minsan, kung maluyaw ng signal, dahil mo man masabutan ang pinag-iristoryahan nindo. Kaya ini po, the moment na ma-aproban ini, nasa tapos na second reading kay niyo, siguro, dit naman sa nang debate nangyari, sigurado na ning ma-aprobaran. Pag sinangat na ni duman sa Senado, so medyo hororanin na sa finish line. Tibaad lamang next year, bago mag-eleksyon, ma-aproba na iniyo, asin ma-implementar na, tangani po na dahil na magparareklamo na ngaya maluyaw ng signal, kaya garong ngaya dinaraya sa resulta kan eleksyon, di ba? Pag maluyaw ng signal, nagpapara-para, yaon dyan tabi ang pagduda kan tao na tibaad niya may darayaan na mangyari. Kaya mas maray siguro kung ma-instillar tulos iniyo after na ma-aprobaran,
tangani pong magkaigwa kitanin sufisyente asin makaskas, affordable, barato na internet services digdi po sa satuyang palibot. Okay? Ano pa nga pag-oristoryahan niya to? Kana kaaging aldaw na agiang kutabi ni na an sa tuya pong congressman napili po bilang chairman kan Special Committee on Military and Uniform Pension System. Napili po si Congressman Joey Sarte Salceda as chairman of the Special Committee on Military and Uniform Pension System or MUP system. Inidaatabi konsideradong sarong powerhouse duman sa House of Representatives dahil ini po kinabibilangan kan dakul pang mga komite. Dakul pang mga komite including the Ways and Means Committee na sa iya pong pinamamayuhan, pati po ang Government Enterprises, Defense, and Public Order. Ayun. So ano man nga tabi ang trabaho kay niong Special Committee ini on Military and Uniform Pension System. Ini po baga so magmamangno, iyo po ini so magmamangno kan gabos na mga bagay-bagay na may relasyon tabi sa Military Uniform Personnel Pension System, kasabay na po ang pagbubugtak nin pundo, asin kung sain po kukwaon ang pundo para sa nasambit ng katuyuhan, ang pagmanihar, asin man ang mga benepisyo, pati na po ang iskema kung paano po i-distribute ini pong nasambit ng pensyon, pati na po yung contribution scheme. Nawaraan sa tuyang reference material. So sisay po ang mga yaon dyan sa special committee yan, na konsiderado po na mga highest ranking members ka na House of Representatives. So ang chairman po si Congressman Joey, ang vice chairman kan committee, vice chairman kaning committee, iyo po si Appropriations Chair Eric Go Yap. Asin ang mga miyembro tabi, iyo po si the Deputy Speaker Ungab, Isidro Ungab, and the National Defense and Security Chairman Raul Tupas, Public Order and Safety Security o Chair Narciso Bravo, Government Enterprises and Privatization Chair Eric Olivares, siring man si Economic Stimulus and Recovery Cluster Co-Chair Estela Kimbo. Sabi ko nga ni, Powerhouse Committee ini, dahil anyiraon po dyan, kung nariparonin do sa mga pangaran kan mga miyembros kan committee ini po yung mga highest ranking members, sa leadership po kan House of Representatives. So, ini po ang grupo na
matrabaho kan pension reform na konsiderado tabing urgent dahil nga nita ang sabi po ni Congressman Salceda kung dayda tabi magkaigwan in reform digdi po sa MUP pension system masasaid o maubos na po ang pundo as in malilingawan o matatawan in sufficient fund ang MOOE kan sa tuya pong Defense Department pati po ang Armed Forces of the Philippines. Kaya ini pong committee ini, yung po yung magbabalansi ka na benepisyo na itatao sa mga military uniform personnel, pension system, siring man po yung pangangaipo kan sa tuya pong Armed Forces of the Philippines, lalong-lalo na po duman sa indang agenda na modernization kan defense. Bueno, 31 na minutos, makalis na po, adalas 4. Mapadagos kita pagkatapos lang kini. An oras hatod sa Indokang. Oras na para itodo mo beat mo with Coke Studio. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Ginebra San Miguel. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrient, may DHA pa. Pag nasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Todo protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help Todo Protect. Choose Nido 3 Plus. Namibidan sa albay, inadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa, gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa Tudi Albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Okay, thank you very much, Kuya Jun. Balik na kita sa tuya pong programa. Ngunyan pong Huwebes, petsa 27 kan Mayo. Madali yung sunang panahon. Ano? Oy, happy fiesta palantabi dyan sa Barangay Kawayan, Manito Albay. Sa Pamilya Ardales, Babasa, ano pa? Santillan, maray na hapon sa Indo dyan, kay Kagawad Carla. Happy fiesta. Hala. Siguro sa natabi na dahil po kita marabasan kay niong banta, ining warning po ni Presidente Duterte.
So mantiniron man giraray tabi an sa tuya pong minimum health requirements. Sa tao po kan padagos pa man giraray na pagkakaigwa niya to dyan nin mga positive cases. Kung yan na aldaw, igwa na naman pong saro dyan na nag-positive. Dyan po sa banwaan kan ma nito. Kana kaaging aldaw, medyo durodakul 5 garo ito Ha? Saka ingat ang talaga ingat lang po. Lalong-lalo na dyan sa mga nagtitiripon-tipon. Dahil ko lang aram kung mantinido manggiraray dyan yung 50% na apod kay niyo attendan sa laukan ermita durante po kan Eucharistic celebration in honor of the patron saint of Kawayan Manito. Nag-text di po sa kuya si 6906. Naghapot po siya kung how true the tabi na ang mga iskay kagawad ay magkaka-honorarium naman. So sabi ko, pagkatapos kan sa tuyang ining mystery song, iyan po ang sa tuyang pag-urulay-ulayan. Kaya sa mga miyembros kan sangguniang kabataan, magdangog po kamo, tayuan sa tuya pong pag-uruistoryahan, pagkatapos po kan sa tuyang mystery song. So sirin sa dati, matao po kita nin 100 peso na load. Kung maakod tabi nindo ang tamang titulo kang kanta, siring man kung sisay pong artist o singer ang nagkanta tabi kay ni. So an instruction is i-text nindo sa 0939-880-1367. Okay? 0939-880-1367. Kung anangga na tabi, sobra sa saro, so obligado kita na i-raffle yan. Eyo? I-raffle tayo yan. Tangani po na gabos matawan, tarog ka susaro, tulo-tulos na ipadarata, susuiban, sige sukatek sa kuya, natagita sindasan ng tinarawan mo, dapat niya kami man. O ngunyan, di maisti kita dungan sa saro sana. Kada Webes tapos Sabado. Okay? Ira-raffle niya to so tama na simbag digdi po sa titulo siring man kung sisay ang nagkanta o ang singer. Okay? So, uya tabi. So she didn't have a daughter, she did have a son. She said the lift doesn't work, run up the stairs and come. And if you don't come quick, you're not gonna know that son. So I grab a bunch of rose and I started to run. Here I come, whoa. 2 months later, she said, come and get your son. Cause I don't want your baby to come tie me down. Not because you are old and I am young. Yes, while I'm young, yes, I wanna have some fun. Run me down, should live waddle diddly woodly diddly whoa. Swing, I'm broad, I'm broad, I'm broader than Broadway. Yes, I'm broad, I'm broad, I'm broader than Broadway. When you go to Volcano, it's like a stage show. You have man that swing, DJ and blow. Pull it down, it's ready, swing, and the intercom rose, it tell me to come. That she didn't have a daughter, she did have a son. She said the lift doesn't work, run up the stairs and come. And if you don't come quick, you're not gonna see your son. So I grab a bunch of fruits and I started to run. Here I come, whoa. 2 months later, she said, come and get your son. Cause I don't want your baby to come tie me down. Not cause you are old and I am young. Just while I'm young, yes, I wanna have some fun. Run me down, shoodly wop, boom, boodly diddly whoa. Swing, exercise, exercise, exercise than size way. Okay na? Extra broad, Ano tabi ang titulo? Siring man, sisay ang nagkanta. and the intercom rose, they tell me to come. So she didn't have a daughter, she did have a son.
Oy, maray na hapon palaan kay Malo Atento Datin Claro dyan po sa Las Piñas City. Siring man kay Cindy Caro. Good afternoon po sa Indo. And of course kay Katsupoy, dyan tabi sa Barangay 8. Maray na hapon tabi sa imo, Katsupoy. Cause if you don't come quick, you're not gonna see your son. So I grab a bunch of roses and I started to run. Here I come, here I come. 2 months later, she said, come and get your son. Cause I don't want your baby to come tie me down. That cause you are old and I am young. Yes, while I'm young, yes, I wanna have some fun. Run me down. Shoodly wap, boo, boodly diddly whoa. Swing, cause I'm broad. Okay, guwan na kita in 40 minutos, makalis na po ang alas 4. Sige, i-text na lang po nindo ang titulo kan nasambit ng kanta, pati po ang singer. Digdi po sa 0939-880-1367. Dahil po paglingawan ang sa indo pong pangaran, apelyido, siring man ang sa indo pong address. Okay? All right. So, digdi po kita sa informasyon. Manungod po digdi sa sangguniang kabataan. Maray na hapon tabi sa mga ilihidong opisyales, siring man mga appointed na mga opisyales kan sangguniang kabataan sa manlain-lain na lugar, distrito, asin probinsya, kan sa tuya pong runa. Sigun po sa bareta, pinagbubusol po ni Congressman Joey Sarte Salceda kanikaduang distrito kang probinsya nin Albay an makaskas, marikas na pagpasarkan sangguniang kabataan Compensation Act o inipong House Bill numerado 1667. So, ini pong lakdang na ini ni Congressman Salceda bilang pamayo ka na House Ways and Means Committee, ini daatabi ang magtataonin kompensasyon sa mga sangguniang kabataan officials. Tangani po matawan nin recognition an sa inda pong profesionalismo asin dedikasyon na pinagtatao sa satuya pong banwaan na arugman kan mga pinagigibo kan satuya pong manlain-lain na mga government officials na nagre-resibi po nin kompensasyon hali sa gobyerno o sa estado bilang sweldo sa sainda pong pagrinder nin trabaho. So, minaasa po si Congressman Salceda na sa maabot na taon 2022, ang mga SK officials databi maresibi na kan sa indang mga benepisyo kasabay po ang kompensasyon para sa araw-aldaw na pagtrabaho ninda. Ini pong House Bill 1667 na pinadrinuhan po o authored by Congressman Salceda, ini po ang magtataonin pag-inmyenda sa Republic Act 10742 or the Sangguniang Kabataan Reform Act of 2015 na minasakop tabi ang proposal na pati ang mga sangguniang kabataan technical officers arog kan secretary asin ang tresurero o tresurera matawa naman po nin kompensasyon sa saindaman pong araw-aldaw na pagtrabaho. So,
Ini pong lakdang na ini, pag na-implementar na po, as in naaprobara na po bilang sarong batas, ini daatabi ang mamukna nin sarong sangguniang kabataan na mabaskog na institusyon, bilang mabaskog na institusyon. Kaya sabi po ni Congressman Joey, mag-invest niya kita sa inda. Tangani ngayang, in return, matawan man kita nin marayrahay na klase nin serbisyo, hali po digdi sa mga sangguniang kabataan na iniyo. Sa irarom po kang Salceda's Bill, ang sangguniang kabataan kagawad, makakaresibi tabi nin kabanga sa kantidad kan sweldo kan barangay kagawad. 50% kan sweldo kan barangay kagawad na mamuntar po sa kantidad na poco mas o menos 6,250 kada bulan. Siring man, ang mga benepisyo databi na mariresibikan mga nasambit na mga sanggunang kabataan officials, magkakaigwa databi nin pagkakaiba sa kantidad depende sa income classification kan sa indang barangay. So, siring na ang mga opisyalis na inikan mga kabataan, magre-resibi na tabi nin kompensasyon as in benepisyo. Sabi po ni Congressman Joey, dapat daatabi na mag-imponer nin standard auditing rules and procedures, siring man yung ethical conduct for government officials, digdi po sa mga taong ini, sa mga kabataan na ini. I-apply man dyan yung mga dapat susundon, nakaparehas kan mga regular na mga empleados kan gobyerno. Lalo na po, ini pong auditing rules, yung standard auditing and accounting rules and procedures. Parehas man po kan halimbawa kung empleyado ka ngayon sa sarong agency, national agency, dapat sumunod ka kan auditing and rules and procedures. They exempted ang SK. Kung ano po ang pinapasunod ng mga standards sa ibang mga empleyados kang gobyerno, iyo man po ang ipapasunod sa mga SK sa irarom po kay niong House Bill 1667 ni Congressman Salceda. Okay? So, inidatabi na lakdang na iniyo, inidatabi ang magtataas digdi po sa sangguniang kabataan bilang mga second liners, yung pagtaas kan ekspektasyon nyato sa mga SK iniyo bilang mga second liners pag-abot po sa pigaapod nyatong local governance. Okay? All right. So malinaw tabi ni ha. So nag-text sa tuya kung totoo na magkakaigwa na po ni anong aran kay ni compensation. Totoo po, pero nasa House of Representatives pa. Pero duman, sabi nga ni po ni Congressman Salceda, yung dumanda tabi sa Senado, minagi naman po sa second reading ang version ninda, digdi po sa SK measure na tawag dito, SK measure na kasabay po ang compensation sa mga SK officials, asin po ang pagtaon in civil service eligibility for them. So duman yan sa version po kang Senado. Ang buot sabihin kayan, naghihiro po
nasambit na pong prosupestong lockdown, bako lang po duman sa House of Representatives, kundi maski duman po sa Senado. Take you from the root and teach you their own truth. Open up your mind. 10 minutos bago mag alas 5, I'm not in it for the fame. I'm in it for the love. When it's all said and done, we're more than blood. magiristoryahan daw kita manungod po digdi sa kuryente. Kuryente? Ano gusto nindo magiristoryahan sa kuryente? Tan nagpaluas po pa ganina listahan an APEC. Duman po sa top 10 barangays na daydatabi nagbabarayad. May mga arrears, may mga utang. No? May mga utang. So, ang pinaghahaditan po kan sa tuya po mga konsumidores, apoy ra kay toong pagkarungkatong kan sa inda pong mga appliances. Ang pinaghahaditan ninda po, yung baad maarog da atabi kan nangyari sa munisipyo kan Rapu-Rapu. Ang nangyari po baga duman, pinutulanin pirang oras ito. Bilog. Na isla kan Rapu-Rapu, siring man an isla kan Batan. May utang ka ki-updated sa imong bayad, kasabay ka duman sa pinutulan. Bakoyo, Kuya John? Ha? So ano po so paninindugan kan Department of Energy sa pangyayaring ito? Ang sabi po ni Secretary Alfonso G. Cusi kan Department of Energy, ngaya, it is dangerous to leave our people without electricity access in the midst of the current global health crisis. We cannot have that. No? We cannot have that. Nevertheless, the Department of Energy will be working closely with the concerned parties to arrive at an equitable solution for all. Now, ang sa kuya pong analysis kay niong paninindugan na ini kan sekretaryo kan Departamento de Enerhiya, sabi niya, peligroso, delikado, na halian niya to nin supply nin kuryente ang mga namamanwaan, lalo na sa panahon o sa tahaw kay niong global health crisis. Iyo baga, kung putulan tama ng gadnin kuryente, halimbawa, 65% ngayon sa barangay A, ang may utang, and 35 nagbabayad, so nangyari baga dumampo sa Rapu-Rapu, rapunggas, gabos. Halimbawa ngayon sa barangay A, digdi po sa Legazpi, 65% may utang, 35% ang good payer. Pag pinutulan iyan, ano ang mangyayari? Ang mangyayari, there will be injustice. There will be injustice. Ano ang premyo tinaos sa imo na ika nagbayad? Minsan, ang iba nga ni dyan, pagka-resibikan sa indang bill, mapasiring na duman sa konsensay ng mga collection center, mabayad na. Tapos bigla ka mangyari na puputulan. Dahil justice baga dyan. So, ako personally, ang pakiuron ko tabi sa APEC, arog kay ni. Ipaliwanag nindo kimaray. Ipaliwanag nindo kimaray. Nga ta uminabot sa arog ka na punto, nagulpiho na ang utang kan mga individual na konsumidor. Nga ta, anong ginibo? Ano nangyari? Igwa nga ni halimbawa, sa sarong barangay duman sa may parting Masarawaga dito, o ginubatan ito, tulong bumbilyan, bayadan, 64,000.
Nga ta minabot sa araw kay to. Ngaya, paano din nagbayad? Di nagbayad. Pero sabi ko, may rasunan nga tataday nagbayad. Halimbawa, dyan sa Rapu-Rapu, anaram ka ito kang nasa Aliko pa, may nagrurubing dyan na para kulikta, para darakan bill, para kulikta. Takadaklang karo dyan sa Rapu-Rapu, bapa, anyaon dyan. Kaya kaurong sa naninda dyan, so bapa. Dahil naman nagharong-harong. Pero may nagkukulikta. Kaya nga ni, sa ururun mi kasubago, tapos mga kapitan with Mayor Jim Daep, duwang bagay man sa natabi, pagbapa ang pinag-iristoryahan, o sarong bagay man sa napalan ang naging problema dyan, nagbayad sa mga miyembros kang bapa, alaga dahil na i-remit sa Aliko o sa APEC. Nya nga tapuputulan mong kuryente ito, dapat ang habulon kan bapa, so dahil nag-remit kan sa indang, bayad, di ba? O, iyan ang pigsasabi ni Secretary Cusi na ang Department of Energy will be working closely with the concerned parties to arrive at an equitable solution. So, inan dapat. Kasi itong mga dahil nagbaraya duman na pigsasabi, may mga rason iyan. Di ba? May mga rason iyan. Halimbawa, may sala sa billing. Dahil ka man bayad basta-basta. Kung may question ka duman sa babayadan mo, di ba? Natural yan eh. Sa consumer rights, bako yung tabi primong toy Reynoso, ha? Pag tinawang ka kibil, na dahil ka kumbinsido, pwede mo baga iyan na i-contest, kaya dahil ka na mabayad. So, ang problema tabi pala dyan sa APEC, kulangon ang sa indong personahe na mag-entertain kan mga complaint na iniyo. Yung mga piga-apod tabi nindo ng mga bayad center or what, daiman sila nag-entertain kung may mga questions. Si Subul man giraray tabi June, Kuya June, dyan sa main office, na ang pag-abot mo dyan, garo pistahan pirme. Dahil ka makasiguro na pagtungtong mo dyan sa compound kan APEC, may entertain ka sa aldaw naan. Ta sa kadakulang tabi ka nagpapasiring dyan, imagineon mo tulong distrito, pag nagpasiring ka dyan, nag-agad ka ki-clarification, duman sa question mo sa imong bill, mapasiring ka dyan, pagdai ka na entertain, papabalikon ka pagkaaga, kung kumusta ka kan sa imong gasto, kaya minapalyar magbayad because of that, na ang mga albayano, ang mga konsumidores kan Aleco o APIC man yan, bako man yan gabos milyonaryo. Every centavo, peso, counts sa inda. Ilinga, kung hali kang manito rapu-rapu, guranong pamasahe dyan sa barko. Mapasiring ka digdiyo ta, gusto mo i-clarify itong sa imong bill. O ngunyan, ang barko pabalik duman sa rapu-rapu, nag-aaligid alas 12, di siyempre, pag alas 11:30, kung dahi ka pa man duman na ano nga rin ka, ninaapod, ang tendency mo is maguli ka na. Bako yo, tabi Kuya John. Ta primero, kung mapawalat ka digdiyo, maray kung may istaran ka digdi sa Ligaspi, kung dahi, madyan ka sa maski barato ngayang lodging house, gurano, mga 300 manggayod. O, imagine mo yan. Tapos ang bayadan mo para 400 o 500. Di ba? Igwa ka lang gustong iklaripikar duman. Kaya nagpasiring ka dyan. No? So, yan siguro ang mga dapat na ayusun kan APEC. And then, ini po na ginibunindo, ginibunindong kolektor sa mga taga-LGU. Okay man databi, sabi kan mga kapitan, na magtabang sinda na sa dulon sa mga sainda pong mga mga constituents na magbayad. Pero dapat man databi, kung may mga questions duman sa babayadan, magpadaraman ka mo kitawo duman na makatao ki solusyon, makapag-clarify kan mga questions ninda. Kaya sa iba pag mapasiring digdio, nababaldi na kayo, naurli na sana dahil na minabarayad. O ngunyan, di piputulan. Ang problema,
maski so nagbarayad, kasabay duman sa mapuputulan. Base duman sa experience po kan nagkapirang barangays, sirimang kambanwaan kan rapo-rapo. Pero ang sabi ni Department of Energy Secretary Cusi, dangerous. It is dangerous to leave our people without electricity access sa tao po kan global pandemic. Maray kung dahing naging problema po sa sistema dyan nindo, pwede ka mo mag-demand nin siring kaya na sistema or prosedimento. Putol-tulos. Pero ilingaman tabi ang serbisyo nindo, ang kalidad kan serbisyo nindo. Ilingaman tabi, Diyos mio. Leo? So, dapat siguro paminsan-minsan yung humanitarian considerations. Tapos yung sabi nga ni Kayan, yung sanity in us. Dapat man i-considerar yan. Saka, private na business baga ka mo? Private na business ka mo? Dapat ready ka mo sa mga arog kaya na problema na kung pigi-question an sa indo pong bill. Dapat ready ka mo kan. Bako na garo pigbabali wala sa nanindo. Iyo? O yung mga nagpadara po kan sa indong mga kasimbagan, babasahon ko ni saro-saro, pero dahil na kitang oras, i-text ko na lang kamo kung gana kamo o dahil ano. Ayo? Sige. Sa ngaran sa liwat ni Congressman Joey Sarti Salceda, sa ngaran ni Kuya Jun sa control, siring man kan mga pagiriba dyan sa 2D Congressional Office, maray na pumpalaan kay Manay Mili sa kay Cha Ruth Ardales, dyan po sa Daraga. Ini po si Councilor Nong Dawal, nagsasabing mapasaindoan ka to ninungan ng kakurangan. Parang, bye-bye, I love you so much. Sa indung nadangog ang programang Tudi sa GB. Ang tabayanan giraray ang masunod na presentasyon kan programa kada aldaw nin Huwebes asin Sabado alas 4 nin hapon. Digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pag-antabay.